We actually got him out probably about 2 hours quicker than we thought we would. I can't speak to his medical condition, but he's alert. He was moving quite, got out quite easily. So yeah, we're very, very happy. Ibimigcobo nemivuyo ngelixa kufunyanwa omnye wabasebenzi ephila kwisakhiwo esidilike George eNtshona Koloni. I can't just go to the population and say vote ANC and stop there. Owasakuba ngumongameli we-ANC uMnumzana Thabo Mbeki usikhabile izimvo zokuba uluntu laKwaZulu Natal luvota ngokobuhlanga. Mhango, stunning goal, stunning and shining. Zithe xibilili izibilini kwiMoroka Swallows xa ibaleka ukutyiwa lizembe emva kokubhaxabula iStellenbosch FC ngamabini kwimbali yesikhova ngalemva kwemini. Malwena makhaya khongozela novimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ibimigcobo nemivuyo ngelixa kufunyanwa omnye wabasebenzi ephila kwisakhiwo esidilike George eNtshona Koloni. Inhloko yecandelo lezolawulo lwentlekele kweliphondo lizingomba isifuba ngokuhlangula abantu abaninzi xa kuthelekiswa nezinye iziganeko ezikumila kunje zangaphambili. Kwenzeke isimanga sommangaliso nanjengoko sele kudlule iiyure ezili-118 senzeka esi sithwakumbe kufunyenwe umsebenzi ofakela ii-tiles kwesi sakhiwo. Kukholelwa ukuba wayekumgangatho wesithathu ngelixa sibhodloka esi sakhiwo. We actually got him out probably about 2 hours quicker than we thought we would. I can't speak to his medical condition, but he's alert. He was moving quite, got out quite easily. So yeah, we're very, very happy. Lo msebenzi ubalekisele kwisibhedlele iGeorge Provincial Hospital. Actually, he kept us busy because he was talking, sharing in terms of the experience and also who he was. There was no blood, although the team were checking on the vital signs. They indicated that it's fine, but we cannot at this stage confirm in terms of what is the prognosis, because he still goes to a hospital in terms of checking of whether it's broken or not. Ngeli lixa abahlanguli bemaxhaphethu besenza umsebenzi wabo, elinye lamaxhoba elithe lasindiswa ngolwesibini emva kweeyure ezingama-28 siwile sisakhiwo uthe wathetha ngobunzima athe wahlangana nabo okokuqala. Lo msebenzi wombane nongutata wabantwana ababini akakholelwa nangoku ukuba inyama isadibene nomphefumlo, wophuke imbambo ukwanezivubeko entloko. It's just every time you hear the story about what happened and how it happened, it's very emotional, especially while I'm here. I'm supposed to be happy and excited, but I'm still sad, because of people are still inside, and it's very difficult to process. So. Kusindiswe abantu abangama-42 kubantu abangama-81 nekukholelwa ukuba bebelapha kwesi sakhiwo. Kusweleke abantu abali-13 kwesi siganeko sichazwe njengesona sithwakumbe sothuse isizwe. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane uhambise amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba aphulukene nobomi babo emva kokuba kudilike isakhiwo sevenkile eNgcobo kwiphondo laseMpuma Koloni. Kusweleke abantu abahlanu konzakala abali-13 kule ntlekele. Basibhozo abakhululwe esibhedlele ngelixa abanye bekwimeko engaginyisi mathe kwisibhedlele iNelson Mandela Academic eMthatha. Abenkonzo zohlangulo bemaxhaphethu bezama ukususa ubugoxo obuthe bawela phezu kwabathengisi basesitratweni kunye nabathengi ebebezokwenza umsebenzi wawo wansuku zonke kule dolophu. Intlekele le engaqhelekanga nethuse abantu abaninzi. Sibonke nxa sifika phezulu thina sabona kuwe izinto phezu kwabantu. Xa sikroba sikukho abantu sebesolekile sibona neenyawo zabantu. Abanye bayakhala bafuna uyozibonela lapha abantu bamakwabo bethela onozitende besitenda apha bethunga balimele pha. Le ntlekele inyanzelise ukuba urhulumente enze icebo lokuphelisa zonke izakhiwo ezibolileyo kwiidolophu zephondo leMpuma Koloni. So siyasebenzisana ke ukuqinisekisa uba sifikelela ezingcanjini zale ngxaki nokuba siyisombulule le ngxaki ngokukhawuleza, simazi unobangela, sikwazi ubeka ingxaki emntwini uba ngaba le ngxaki ifuna ubekwa emntwini ube kumuntu ophendulayo. Bambi abasindileyo abakakholelwa nangoku nanjengoko bephantse balandulela eli lokama abanye besafumana unyango kwiinkonzo zezempilo. Bendithunga ngapho ndeva into engathi yashukuma ingcolayo
umhlabi sehle ngathi yanethela umvula ndabona amazinzo aphezulu kwami. Isebe lezempilo lithumela amazwi ovelwano kwintsapho zabathe baphulukana nobomi. Bahlanu abantu abasekwimeko emandundu logama uphando ukufumanisa ukuba kakube yintoni na unobangela walentlekele lusaqhubeka. Dinkululeko Nyembizwe indaba ze-SABC eNgcobo. Osakuba ngumongameli we-ANC uMnumzana Thabo Mbeki usikhabile izimvo zokuba uluntu KwaZulu-Natal luvota ngokobuhlanga. uMbeki uthi kujonga unikezelo lwenkonzo nokusonjululwa kweengxaki zabantu. Wayengumongameli we-ANC uThabo Mbeki kule mpelasonto uthathe umkhankaso wakhe wawuyisa kusifundazwe saKwaZulu-Natal esifundeni saseMoses Mabhida. uMbeki uqale ngokuya ethuneni lakaMoses Mabhida noJohn Makhathini ababe yingqalabutho zomzabalazo. uMbeki wasawasuka lapho-ke wacala izinkalo zaseMaritzburg ekakhasela leli qembu ukuthi libuye emandleni. I can't just go to the population and say vote ANC and stop there. I must say vote ANC, but I must add to that. That the ANC I'm saying you must vote for is the ANC that must be able to discharge its responsibilities to the people. Kuthi ngonyaka ka-2004 ngaphambi kokuthi kuyiwe okhethweni isifunda saseMoses Mabhida sabamba imbizo ngenkathi ewumongameli wezwe. Kwabakhona abantu abaningi lapho ingakho ethemba ukuthi lesi sifunda sizokwazi ukunxenxa abantu bakhona ukuthi baphume ngobuningi babo beyovotela i-ANC. uMbeki kusasa uzohamba eyethuneni lika Chief Albert Luthuli nalapho ayobeka khona imbali mase ehamba eyokhankasa elokishini eMlazi. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eMaritzburg. Umzila we-ANC ikulawulo lweli kule minyaka engama-30 uza kuncedisa lo mbutho uphumelele unyulo oluzayo lukazwelonke. Kutsho unobhala jikelele walo mbutho uFikile Mbalula. Ngaphandle kwenhlalinge yemingeni ejamelene nelizwe uthi uqinisekile i-ANC iza kuphumelela ngesininzi kunyulo. uMbalula bekhokela iphulo logayo unkxaso eThekwini. Amalungu esigungu esiphezulu keseqembu i-ANC abethe chitha saka esifundazweni KwaZulu-Natal kuleli sonto ledlule. Lesifundazwe sithathwa njengesimqoka kakhulu kulolu khetho njengoba ke sinabantu ababhalisela ukuvota abevile ku-5.7 million. Unobhala we-ANC uMnumzana uFikile Mbalula beyikhuluma nezakhamuzi zaseThekwini ezinxusa ukuba zivoteleke iqembu elibusayo ukuba libuye ekhulumeni. Ivoti azange yaba into eziswa kuthi ngescheme board kuthiwa thathani siyanivotela. Namhlanje kubalekile ngoba sixhumana nabantu basixelela ingxaki zabo nokuthi bazazivotela kodwa intoni undoqo. Into ezibalulekile kufuneka sizilungise. uMbalula uthi ukubambezeleka kokuphuthulwa kweminye imiklamo eletha amanzi emphakathini kuyasikhinyabeza kakhulu isifundazwe. uMbalula uthi uhulumeni uzokubeka eqhulwini ukuqedwa kwalemiklamo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Usabukela indaba kunqaphambili SABC1. Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi uphando luyaqhuba ngomba woluhlu lwabagqatswa be-ANC eLimpopo. Unobhala we-ANC kwiphondo uRuben Madanze uvumile ukuba amagama wabagqatswa abahlanu bephezulu kuluhlu ehliselwe ngezantsi kuluhlu. Umongameli we-ANC uthi unobhala jikelele walomputho uyaphanda ngomba weziphene kuluhlu lwabagqatswa kweliphondo. Uthi okambalula uza kutyelela eliphondo ukuza kuncedisa kuphando ukwathi baza kuthathelwa amanyathelo abafunyaniswe bophule umthetho. It's a process that is being embarked upon, and let's wait to see the outcome of the process, and then we'll be able to comment at a later stage. So it's a bit too premature now to say what will happen. Kumba wephulo lamanzi eGiyani uthi abo bafunyaniswe benetyala lohwaphilizo baza kuthawuziswa ingalo yomthetho. With regard to the past is going to be dealt with because that in itself should never have happened the way it did. So that is a separate matter that we are working on.
Umnumzana Ramaphosa kwathi wanelisekile ngumsebenzi weminyaka 10 wenkulu-baphathiswa eliphondo uMnumzana Stanley Mathabatha obhengeze kuba uyayeka emva konyulo. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen ithi impumelelo kwiphondo laKwaZulu-Natal ingancediswa lo mbutho kunye nemibutho abambisene nayo kwiziphumo zikazwelonke. Ukusungula ithimba lamaphoyisa ekuzoba elesifundazwe ukulwa nobugebengu, ukuqeda ukucisha konga kukagesi ukuze kudaleke amathuba omsebenzi nokutshalwa kwezimali, lezi ngezinye zezinto iDA ethembise ukuzenza njengengxenye yezinhlelo zayo sokuhlenga isifundazwe. Izinkulungwane zabalandeli eziphuma ezindaweni ezahlukene zesifundazwe zibuthene enkundleni yezemidlalo iCurries Fountain. Bathi ukuvotela iDA kuzoletha uguquko ezindaweni abahlala kuzo. Ivoti lami lizokwenza kakhulu ushintsho kakhulu lapha eMzansi nje eyonkana kanjalo nasesifundazweni saKwaZulu-Natal. Lizokwazi ukuthi mhlawumbe libeke uChris abe uNdonankulu akwazi ukuthi enze ushintsho olukhulu. Ngilindele ukuthi ngizwe ukuthi uzosiza ngani mangabe simvotela. uSteenhuisen uthi iANC iyimbangi enkulu kodwa inethemba lokuthi iDA izosinqoba isifundazwe iKwaZulu-Natal. Well, we think that the multi-party charter will go over the 50% plus one mark here in KwaZulu-Natal. If we look at Social Research Foundation polling, we look at our own polling, I think we're on track to perhaps be the biggest party here in KwaZulu-Natal after that election. I think that the ANC can take KwaZulu-Natal and Gauteng off their books completely. Ophakanyiswe yiqembu le-DA ukuba uNdonankulu uMnumzane uChris Pappas usenxuse abalandeli ukuthi baphume ngobuningi kulezi zinsuku ezingu-18 ezizayo ukuze iDA inqobe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umongameli weInkatha Freedom Party uVelenkosini Hlabisa uhlabikhwelo kubembeli ukuba uqhankqalazo lwabo balithabathele kwiphepha lokuvota. Ethetha nabaxhasi bakhe eMahikeng eMntla-Ntshona ugxininise ngamandla asekuvoteni. Abahlali abaphuma kwingingqi ezahlukeneyo zaseMntla-Ntshona babengumbono mxesibe kwiholo laseBarolong Bora ukubekela indlebe izithembiso ze-IFP. OkaHlabisa uvakalise ukuba kwiqela lakhe kuza kuba ngundoqo ukuvuselela izakhiwo zophuhliso kweli phondo neziquka isikhululo senqwelomoya saseMahikeng. I saw the Mahikeng airport. It's unfortunate to have such a structure that is just getting rotten, that is decaying. There is no maintenance. The IFP will bring life once again to the infrastructure in this province as well as the people of this province. Uhlabisa ukwathela iqela liza kuba ngqingqwa ekuqubisaneni nolwaphulo mthetho nemiguvela nanjengoko oko kungumqobo kutyalo mali nakumathuba engqesho. IFP will be tough on crime and criminals. Woleke ngokumemelela kubemi baseMzantsi Afrika ukuba izikhalazo zabo baziphalaze ngonyulo olululo endaweni yokudala udushe olwandisa imibhodamo. You can't fight corruption by protesting, blocking road, burning tires. No. Now take the protest to the ballot box. When you arrive in the ballot box, you must issue a red card to the ruling party because they have failed you. Ukanti ke umbutho iIFP awukayichongi inkokheli yawo yephondo. Umongameli we-ACDP umfundisi uKenneth Meshwe uthi ukuba iqela lakhe liqhubi kakuhle linyusa izihlalo zalo eParlamente kunyulo lukazwelonke uza kwehla kwisihlalo sakhe njengomongameli weliqela. Nanjengoko luNkqonkqoze Emnyango usuku lonyulo lukazwelonke iqela le-ACDP limaxhaphethu ligaya inkxaso. We declare the will of God. The will of God is the righteous must be in authority. The unrighteous must follow the righteous. Uthi kolunyulo iqela le-ANC liza kuphulukana nolawulo. OkaMeshwe uthe ukuba inkxaso ngakwiqela lakhe inyuke eParlamente emva kosuku lonyulo uza kwehla njengomongameli we-ACDP.
Election number 7. So this is what people have been waiting for. If nothing happens of the ACDP, I will reverse, I will resign, I will say what I said did not come to pass. But I know it's going to come to pass. Lenkokheli African Christian Democratic Party ithi uluntu lomzantsi Afrika luza kubona utshintsho kwiziphumo zolunyulo lukazwelonke ukwathe iqela lakhe liza kuyiphelisa nya inkqubo yokunikezelwa kwethenda etyhola ngelithi le nkqubo iphuhlisa kuphela abantu abambalwa abasondele kubantu abakwizihlalo eziphezulu. Inkokheli ye-Patriotic Alliance uGayton McKenzie wandlale umbono weqela lakhe kwilinge lokuloba abavoti bavotele liqela ngomhla wonyulo ebethetha nabaxhasi beliqela kwibala lezemidlalo i-Athlone eKapa kwinto eliyibiza i-Election Victory Party. Abaxhasi be-Patriotic Alliance bazalise ibala lezemidlalo i-Athlone eKapa ukuya kuzimasa irali yeliqela ukanti eliqela alikamelwa ipalamente nakwindlu mthetho kodwa likhuthazwa impumelelo elizuze kunyulo lovalo zikhewu kwiphondo. When you leave here tonight, go back and go and work and make sure that we don't have a coalition government on the 29th of Mackenzie. I want you to go back and sign up. Don't walk past anybody in the street. Go and sign people up. Lenkokheli ithi qinisekile liqela liza kulithathela kulo iphondo eNtshona Koloni elilawulwa yi-DA. I look at Cyril Ramaphosa, I look at Malema, I look at John Steenhuisen, and I don't see anyone amongst them that can take on the truck mafia, the petrol mafia, the drug mafia. I was born for a time like this. uMcKenzie uthi ukuba uvotelwe kulawulo uza kuqhubisana nomba wembacu ezingena ngongekho mthethweni kweli. Uthi kuwohloka kwesakhiwo saseGeorge unobangela utyhola imithetho elawula imbacu. Because you are only serving Owesakuba ngumongameli uJacob Zuma uphefumule kokuqala mayelana neyanhlukwano phakathi kwakhe noJabulani ngumseki weUmkhonto weSizwe Party. uZuma uthe nguye ubuqu wayesemva kokusekwa kweliqela uvakalise udano ngento ayibiza njengenkokheli ezijonga ukuzibeka emajukujukwini. Abalandeli beqembu Umkhonto weSizwe namalungu amahlelo ahlukene ezenkolo bebehlangene lapha ukuzothandazela ukuthula ngesikhathi sokhetho. Lokhu kwenzeka njengoba leli qembu libhekene nombango wezikhundla sikamongameli phakathi kwaMnumzana uJacob Zuma noMnumzana uJabulani Khumalo onguyena owabhalisa leli qembu. Ngo-April uMnumzana uKhumalo wabhalela iIEC eyazisa ukuthi uyehle esikhundleni sokhola iqembu enikeza izintambo uMnumzana uZuma. Emva kokungaboni ngasolinye phakathi kwalabaholi uMnumzana uZuma ubesemxosha uMnumzana uKhumalo. Nakuba ayithe uyahoxa esikhundleni uMnumzana uKhumalo usejikile njengoba ethi nguye umholi weqembu. Lokhu ukusho nakube ngakaza bonakale ehola umkhankaso weqembu. Ngesonto ledlule uMnumzana uKhumalo uphinde wabhalela iIEC ethi ayisuse uMnumzana uZuma kwiballot yokuvota kodwa uMnumzana uZuma uthi nguye owasungula leli qembu. Ukhona omunye othe iphathe yaphele bayangangimthumile into omnyama ke lo uZuma ngiphuthi ilokhuza nami kuye ngisho inkantolo uthike lapho. Mnumzana uZuma uthi kuyakhathaza ukubona abaholi belwela izikhundla utshela abalandeli bakhe ukuthi mabangaphazanyiswa yilokho kwenzeka eqenjini bagcile ekutholeni iqembu iqembu 2/3 majority uma sekuvotwa. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Umbutho we-Economic Liberators Forum South Africa uthembise ngokuqinisekisa ukuba omasipala bayaluthatha uxanduva kwaye uza kuliphelisa urhwaphilizo. Inkokheli ye-ELFSA uLisani Mani usungule uxwebhu lwezithembiso lwalombutho eClarinethe Malahleni eMpumalanga. Luhlele ethembeni lokuzuza utshintsho. Ukuphuphuma kwelindle, ukungabikho kwendlela, ulwaphulo mthetho nezingeli phezulu lentswelangqesho eminye imingeni olujamelene nayo ulundelo lengingqi. I-ELFSA ithembise ukuba iza kuqinisekisa ukuba iyazisombulula zonke ezingxaki ubekhe nje yangena kurhulumento. Unemployment rate skyrocketing, leaving countless individuals without a means of support themselves and their loved ones. Moreover, disheartening reality undeniable, reflecting the plight of more than 16 million of our fellow citizens who rely miserably monthly on social grants for their survival.
much as we have nothing against grants, it can't be that in a country that is democratic, you have over 16 million who are waiting for just a social grant. We must create an environment where people are able to build their own economy, where people are able to create employment for themselves. Kulindeleke ukuba i-LFSA igaye inkxaso kwiphondo laseLimpopo kule veki zayo. Inkokheli ye-African Content Movement i-ACM ngamafutshane uMnumzana Hlaudi Motsoeneng uthi izibonelelo zikarhulumente zizwe ezidala ukuba i-ANC ingaphulukani nabavoti ebethetha ngethuba kusungula izicwangciso zalo mbutho eQwaqwa eFreystata. Inkokheli ye-ACM uMnumzana Hlaudi Motsoeneng uthi yonke into isezandleni zabavoti kwaye kufuneka bezikhethele ngokwabo ukuba bafuna ukuvotela intlupheko okanye bafuna ukuphucula intlalo yabo. Uthi ingxaki zeli lizwe zidalwa ikakhulu intswelangqesho. Uthi uMzantsi Afrika udinga abatyali zimali abanokuphucula uqoqosho lweli lizwe kudaleke nemisebenzi. The solution for South Africa is to attract local investors and international investors. How do we attract them? We must fix electricity, water and roads. If we do those things, investors, they will run to South Africa. I-ACM icela uluntu ukuba luyinike iminyaka nje emithathu kuza nenguqu ifezekise nezithembiso zayo. Le nkokheli yalombutho ikwathe ukuba iphanzile ukufezekisa izithembiso zayo iyakwehla esihlalweni sobunkokheli. Kwezemidlalo zithe xibilili isibilini kwiMoroka Swallows xa ibaleka ukutyiwa izembe emva kokubhaxabula iStellenbosch FC ngamanqaku 2 kwimbandi yeSikhova kumdlalo obikwibala iDobsonville eSoweto ngalenjikalanga. iMoroka Swallows bizingela impumelelo nasebumnyameni ukuze ingatyiwa lizembe ngelixa iStellies besigxeleshe ukubethelela indawo yesibini kwi-log. Omabini lamaqele befunana isiqwini kodwa iFolosi zaqaqelwa lithamsanqa. uDaniel Akpey weSwayiswayi unqande amanzi engena endlwini kwibhola yomthakathi wezindaba uIkram Reina. Insebenziswano phakathi kaLindo Kuhle Mtshali noGabadino Mango ngasebhokisini ize nentobolulo yenqwaku leSwallows 1-0. Standing Mtshali will score for Moroka Swallows from here. iFolosi yaseMalawi ibingadlanga nkobe zodwa iquqa ibuyelela kwizinti zeStellenbosch de yalizwa ngenqaku lesibini. Omnye umdlalo alikho elivume ugoba uphondo phakathi kwePolokwane City neSekhukhune United. Inqaku lePolokwane City likhuphe iKaizer Chiefs kwindawo yesibhozo yaya kuthi ncu kwindawo yethoba kwi-log. Sithetha nje amakhosi achophe ngentsula enye emincele umdlalo namaZulu ngomsosayo amasabe kwelangeni umphokoqo kunexhala. Masibane kwakhona ngomso ngaxeshanye busuku benzulu.